Namaz kılarken dikkatim çok çabuk dağılıyor, şaşırıyorum, çokça sehiv secdesi yapmak zorunda kalıyorum. Ne yapabilirim? Biz de bir ek yapalım bu soruya. Şüphe üzerine sehiv secdesi yapılır mı? Yani namazım acaba bozuldu mu? Evet. Diyerekten sehiv secdesi yapmak ne kadar sağlıklıdır? Sehiv secdesi zaten kelime anlamıyla sehiv, yani sehvetmek, yani yanılmak. Bilerek yapılan hatalarda sehiv secdesi olmaz malum. Yani kişi bilerek bir vacibi terk etmişse bundan dolayı sehiv secdesi gerekmez. Ama bilmeyerek yapmışsa. Şimdi bazılarında bilerek yapmışsa sehiv secdesiyle kurtulmaz. Yani sehiv secdesi yapılmaz. Evet. Yani namaz direkt bozulmuş olur. Yani vacibi terk ettiğinden dolayı iade etmesi uygundur. Tekrardan namaz kılması. Ama iade etmediği takdirde bir başka görüşe göre vacibin terkinden dolayı namaz geçerlidir. Geçerlidir. Ama bundan dolayı sehiv secdesi yapmaz çünkü kasıtlı olarak terk etmiştir. Evet. Bizim konumuz sehivdir. Yani bilmeyerek yapılan, unutarak veya hatayla yapılan eksikliktir, noksanlıktır. O da farzın tehiri, yani geciktirilmesi, vacibinde terk veya tehiri, yani yapılamaması, unutulması ya da geciktirilmesinden dolayı. Birçoğumuzda bu unutkanlık, bu aşırı derecede fazla olabilir. Özellikle yaşlılarda zihin çok daha meşguldür. Zihin dağınıktır. Her rekatında, yani her anında okuduğu şey aslında bu bir nevi Alzheimer hastalığı. Yani unutkanlık, aşırı derecede unutkanlık, aşırı derecede zihin dağınıklığı bir hastalığın da belirtisidir. Genç yaşlarda ise kişi bu normal değil tabii ki. Evet. Ama ileri yaşlarda ise, yaşlılık döneminde ise Alzheimer diyoruz buna tıp dilinde. Belki başka isimleri de vardır. Yani biraz daha kabaca bunama hastalığı olabilir, diğer şeyler olabilir. Bu sebepten dolayı kişi sık sık unutuyorsa ve ne yaptığını bilemiyorsa ve kaçıncı rekat, yani diyelim ki 2 mi 3 mi diye 2'yi kabul ediyor, biraz sonra tekrar bir daha. Yani namaz içinde yanılma içinde yanılma yaşıyorsa Allah kabul etsin. Tabii ki Allah samimiyeti, iyi niyeti, eddinu en nasihat, din samimiyettir. Kişi bu şekilde de namaz kılarsa ve bir defa sehiv secdesi yaparsa yeterlidir. Çünkü birden çok zaten hata yapmışsa sehiv secdesini gerektirecek bir sehiv secdesi yeterlidir. Ve kişi bunu yapamıyorum diye, ben çok zihnim dağılıyor diye, ne yaptığımı bilemiyorum diye asla namazı terk etmesin. Çünkü Allah ondaki samimiyeti kabul eder ve gerçek iman göstergesidir. Yeter ki yapabildiği kadar gayret etsin. Bir söz vardır. Ma la yudreku kullu, la yutreku kullu. Yani bir şeyin tamamı elde edilemiyorsa tümden de terk edilmez. Yani namazı dört dörtlük kılamayan bir insan veya herhangi bir iş, dört dörtlük kılamayan bir insan, mükemmel şekilde kılamayan bir insan, ya ben bunu yapamıyorum deyip tümden namazı terk etmesi çok büyük bir yanlışlık olur. Yapabildiğimiz kadar. Evet. Peki hocam, namazın sonunda ya acaba ben 2. rekatta, 3. rekatta yanlış yapmış olabilirim diye sürekli her namazın sonunda sehiv secdesi yapmak ne derece sağlıklı? Çok yanılan bir kişi bu şekilde kendisine bu arız olmuşsa ve bu özür var ise 2. rekat mı 3. rekat mı? Ve burada bir karar veremiyor 2 mi 3 mü diye. Az olan alır. Yani 3 mü 4 mü? 3 rekat alır. 2 mi 3 mü? 2 yani rekat sadece alır. o konuda da değil de yani bir sureyi yanlış okumuş olabilir. Sair tüm şüphelerde. Yani bütün şüpheler için eğer böyle yanlış okuduğunu tahmin ediyor büyük ihtimalle. Yani bazen de bu vesveseye de sebep olur. Kişi doğru yaptığı halde vesvese hastalığı, obez hastalığı. Yani kişi doğru yaptığı halde yanlış yaptığını hisseder. Yani bu şekilde değil de gerçekten yanıldığına dair kanaati %50'den fazla ise en sonunda bir sehiv secdesi yaparak inşallah o namazındaki eksikliği, kusuru gidermiş olur. Evet.